Bonjour, la fée Gaëlle souhaite que je te raconte l'histoire « Le roi Hardy Hardy » d'Alex Sanders. Il était une fois un roi dont jamais personne n'avait vu le visage. On disait de lui qu'il avait du courage et le cœur sur la main, que jamais il ne remettait sa tâche au lendemain. Il avait bâti de ses propres mains le château Cœur Vaillant, qui se dressait fier dans le paysage. Mais Sire Hardy Hardy était un bon roi. Certes, il aimait croiser le fer, mais toujours à ses adversaires. Il laissait le choix de périr ou de le servir. Jamais il ne quittait son armure. Jamais il ne perdait un combat. Ce grand seigneur était fier d'être un aussi noble roi. Il était chevalier, sans peur et sans reproche. Sa devise: point ne tremble quand le danger approche. Il ne se séparait jamais de son cheval, Jean-Jean, qu'il avait de la noblesse habillé, tout de blanc. Au secours d'une altesse, il partait sur le champ. Seigneur Hardy, Seigneur Hardy, arrive juste à temps, avec sa lance d'or, il fait fuir les méchants. Tel était le refrain que répétaient les gens. De village en château, et à pas de géant, se dessinait l'image d'une figure légendaire. Mais Sire Hardy Hardy est un roi téméraire. On disait aussi que la nuit, son cheval Jean-Jean partageait son lit, que jamais son armure il n'ôtait pour dormir, qu'il la garderait jusqu'à son dernier soupir. Car le roi Hardy Hardy se trouvait bien trop laid et, par pudeur, il n'osait se montrer. Mais ôtez donc votre masque de fer que l'on découvre enfin qui se cache derrière, s'impatientait la reine Bisou Bisou. Je suis si vilain! Mon visage est si laid, j'en suis si peu fière. Devons-nous donner nos bijoux ou nous mettre à genoux pour lever ce mystère? De toutes les altesses, il était le chouchou. Mais voilà que cela faisait des jaloux. Pourquoi lui et pas moi? Bougonna le roi Boum Boum. Je sais, je vais le provoquer en tournoi et je l'écraserai comme un petit pois. « Excellente idée, majesté! Comme vous savez parler, l'encouragea le roi Croc-Croc, mais c'est moi qui l'attaquerai le premier. » Et le traître n'attendit pas que le roi Hardy Hardy fût prêt. Le rusé roi Croc-Croc l'attaqua par surprise. Il voulait le décapiter comme un œuf à la coque. Mais le courageux Hardy Hardy n'était point disposé à se laisser oxyre, et de sa poigne de fer, il brisa le trident de sa majesté Croc-Croc. Puis vint le tour de l'invincible roi Boum Boum, dont la force, elle aussi, était légendaire. Le robuste souverain leva sa terrible massue. « Il va l'écrabouiller, d'où Jésus ?» dit en frémissant la reine Guili Guili. La reine Bisou Bisou faillit s'évanouir, tellement son cœur battait. Le roi, Hardy Hardy, désarçonna Boum Boum, le plus costaud des rois, et gagna le tournoi. Mais c'est alors que Croc-Croc le félon, cédant de la massue, lui fit un croc en jambe. Le roi Hardy Hardy en perdit son homme. Et pour la première fois, devant toutes les reines, il tomba sur le derrière et leva son mystère. Il était tout roux, avec des taches de rousseur. Et c'était de cela dont il n'était pas fier. Alors que toutes ces dames s'extasièrent de bonheur. « Oh, qu'il est mignon! Oh, qu'il est chou! Il a un charme fou !» Elles tombèrent toutes amoureuses d'un seul coup. « Mais moi aussi je suis roux, grommela le roi Boum Boum, et je n'en fais pas toute une histoire. Décidément, je n'y comprends rien du tout. » Eh oui, l'amour a ses mystères, tant pis pour les jaloux. Merci la fée Gaëlle pour ce beau choix, et à très vite pour de nouvelles histoires avec la fée Gaëlle. Namasté !